«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Соглашение. Килешеү. Соглашение о сотрудничестве. Хеҙмәттәшлек тураһында килешеү. Соглашение о сотрудничестве. Хеҙмәттәшлек тураһында килешеү. Мэрия Уфы подписала соглашение о сотрудничестве с властями африканского города Джибути. Өфө мэрияһы Африканың Джибути ҡалаһы властары менән хеҙмәттәшлек тураһында килешеүгә ҡул ҡуйҙы. Мэрия Уфы подписала соглашение о сотрудничестве с властями африканского города Джибути. Өфө мэрияһы Африканың Джибути ҡалаһы властары менән хеҙмәттәшлек тураһында килешеүгә ҡул ҡуйҙы. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».